Tikulandire ku Sports Access pa Zodiac Television in the Bright Buju Kanyama. Mustudio muno tikale ndi pale Chinyama. Isaiah Anthony komanso Henry Gome amene tikhetu kamba nkhani zosiyana zimene takutengerani. Lero takutengerani nkhani zokhuzana ndi Commonwealth kamba kuti mwambo okhazikitsa kamene kuti kutsegulira mpikisano umenewo wachitika on Thursday ndipo timu yathu ya Scorchers ili makamaka Queens ili kumeneko kusewera komanso anzathu amene akuchita zokhuzana ndi masewero ankhonya ndi ena alinso kumeneko. Scorchers yatsiriza ma preparations ake WAFCON 2026 ndipo yatsiriza ndi kugonja 4-0 ndi Ghana. Tikambanso zimenezo kuti chinachitika ndi chani. Tionako nkhani zokhuzana ndi the FDH Bank Premiership ndi zina zimene tinazo mkatikati mwa program ineyi ya Sports Access. Takhala ndi pamenepo pamene tiyambe posachedwa program ineyi. Right, tiyambe poyambira talandire makosana metina mu studio muno ndiyambire to my far right apare Chinyama. Tathokoza kuti limodzi program ya Sports Access. Yes, sikomkwambia tili limodzi tuone kuti titani. Mutalongolola program isanayambe. As usual. As usual. Mafunika kuti muzijambula zinthu zingena kungoziponyapo. Antu azaphanako. Isaiah, takulandira to program ya Sports Access. Quite funny. Kwayamba ukrandi Gome ndi bali limodzi. So yamba mamoro. Isinayambe program. Yamba pajema yamba isanayambe. Inayamba isanayambe. Tawiro Gome natokoza program ya Lotisa limodzi. Mwana isumuna muzo di program ina imatenda. Hey. Takudabwa. Program sina tete. Ina tete isanayambe. Abadema tetaso ngari. Andika tanso imatenda. Takuzoa zimene. No tathokoza ndi limodzi. Program ineyi. I think pali nkhani zambiri zoona kuti tizoonekere bwino. Malinga ndi mmene zikukhalira ku AFCON uku. Komanso ngakhale mu Super League mmene. Okay. Mu FDH Premiership. Musambe zimene. Nkhani zambiri mbiri. Musambe zimene. Premier League isekhale kuyamba posachedwa pompa. Angonewa tulakulandira nito. Ndi amene atatuze ndiyawo. So ine ndamene ndikuyankhano malonje. Ine mwamba kwa uzandu za Premier League so ikhale kuyamba posachedwa pompa. Tawira wawa. Ai tungu wako mposa tiyo si anka ndinuyo. Tuone kuti ma defending champions Arsenal apanga defend bwanji championship imene. Now, tisanambe nkhani zathu zimeta konza makamakaza kuno kumalawi. Let's just talk about siti kuchedwa hapo pankhani imeneyi. I'm just going to give winner aliyense 30 seconds to talk about this. The FIFA World Cup, makamaka FIFA yatulutsa the best 11 ya 2026 FIFA World Cup inochitikira ku USA, Canada komanso Mexico. So here's the team imene nditu yayamba. Vozinha waku amene ndiuja waku Cape Verde ndamene amusankha kuti ndi goalkeeper amene akhale mu 11 imeneyi. So kumbuyo kuli Pedro Porro waku Spain, Martinez waku Argentina, Upamecano waku France, komanso Cucurella waku Spain. The midfield kuli Rodri amene ndi waku Spain, Michael Olise waku France, komanso Jude Bellingham waku England. And then the front three kuli Messi of course akubera patsogolo pa atatuwa kumenya ndithu ngati number 10 malingana ndi imene ndayonera. And then Messi waku Argentina, and then there's Erling Haaland waku Norway, and not forgetting Kylian Mbappe waku France. This is the best 11. Ndiyambire ndiyo pale fawa mbakale kuchita comment. 30 seconds siti kuchedwa hapo, it's just kungokamba zokhuzana ndi the World 11 so far yochokera ku FIFA titero. Yeah, I think yawo ndayona ndi I'll comment on the same. Yes. Kuchita comment outside that. Kwa wanda ngachita transpose. Messi akumenyesa ngati number 9. Yeah. Behind the strikers. Okay. Fan maganza kuda kumenya mati patsogolo. That's what patsogolo pa midfielders. Patsogolo mpati. Pa my midfielders fine. Then that's okay because Zimbabwe Nani Haaland ndamene akuena kukhala patsogolo as a finish. Okay. Yeah, so that one is a good one. Okay. Isaiah? Ndiyabwino umabe pa kota ndiba? defense.
mafuna I would always put Pau Kibas. Oh yes. Paja amene anakhala best. Best Apa young palibe? player. Yeah, Mliben. Yeah, So, ndifenda noti kapeza iyi. Over who? Martinez and the over Upamecano. Okay. Yeah. Chabwino. Gome. ili bwino ili bwino Mbappe kumeneko Olise, I think they've all been outstanding. Rodrigo, as player of the tournament, obviously was supposed to be there. Bellingham has been very good for England. Vozinha, of course, maybe I thought inayo pa ine pamene the Gome better samalizi because because of yeah, the goalkeeper was Spain. goalkeeper was Spain. I mean, anawina Golden Glove. Yeah. You expected that one to be in the team. Yes, manati nene zao. Uh, Banduza not outside. Mina Bright watipanga limit one. Watipanga limit. Inaposa 30 seconds yake. 30 seconds, so- 30 seconds yake. Chabwino. limit. Anatipanga limit ye. Okay. You have limited yourself. Thank you very much. Okay, chabwino. Zimene zokhuzana ndi the FIFA World Cup imene tukamba kuti best 11 ndimene kapena kuti anasankha osewera 11 amene akuganiza kuti anachita bwino kwambiri kumene ku FIFA World Cup. Of course ndigwizana ndi Gome just a little bit my comment, my take on this. But goalkeeper apo Vozinha was brilliant and anachita chito yabwino kwambiri, but the best goalkeeper of the tournament sali mu best team imene yasankhidwa amene ndi goalkeeper wa team ya Spain. So well, congratulations Vozinha kuti wagwira ntchito yabwino Chimenechi kwambiri. chinagwira ntchito aujeni msanami. Mene chinaipangira timu yake ichi. Chimenechi chinagwira ntchito osati pang'ono. Zoti iwo akhala best goalkeeper we can agree. Koma kunena zona amene maseva anachita yeye uja at 40 years ya maseva. Yeah, I think was Spain ujo wawina Golden Glove for me na ifanya ma clean sheets. Komano when it comes to saves, I think Saves. Mukawerenga masave statistics. yeah. It was a team against you. It's always like that when it comes to It shouldn't be Yeah. always. It's always like Decided that. as The goalkeeper with most clean Alright. sheets wins the This man, award. Bright, this man uza okay, defender wa Spain. Kapau Kibas kamendu nena gajao. Ukamuyeleza ndio Upamecano. When we go into statistics, upeza no defender ujanali wabwino ndi wa Spain uja. Okay. Kwa mu first 11 mlibem. Okay. Yeah. So mwambo otsegulira the Commonwealth Games wachitika on Thursday kumene kuli ambiri amene achokeranso kuno ku Malawi kumene kutatumizako ma sporting disciplines osiyana-siyana. Tukamba zokhudzana ndi netball kumene kwapita Queens, tukamba zokhudzana ndi boxing tatumizako seratu kumene ku Anai, tukamba zokhudzana ndi swimming alinso kumeneko, tukamba zokhudzana ndi masewero enanso amene tatumiza ku Commonwealth. But our main focus is on the Queens. Kamba kuti kumeneko ikuoneka kuti zawo ziyambe limene ndi loweruka pamene kumana ndi dziko limene la South Africa. That's our opening game. Kenako Sunday tizakumana ndi Northern Ireland, Monday tizakumana ndi England, and then Tuesday kapena kuti lachiwiri tizakumana ndi Australia. Mphunzitsi wa timu ya dziko limene Debbie Fuller akufotokoza kunena kuti timu tsopano ili bwino fasera masero opimana mphamvu and everything is ready kumeneko ku Commonwealth. Ndiyambire ndi Gome kunena kuti do you believe zimene wanena Debbie Fuller kunena kuti timu ili ready malingana ndi ma friendly games amene of course ambiri analoti marizati siti kwadziwa chifukwa cha anali behind closed doors, koma taswera ndi maiko ngati New Zealand, taswera ndi England ya Nyamata, England ya Tsikana, taswera kuso ndi makamaka kuno kumudzi naswera ndi Zimbabwe 4 games. Do you think the team is ready based on the friendlies that we have seen team ikusera, not necessarily the result but the names amene takumana nawo? Yeah, in terms of preparations, the team is ready because akonzekera bwinobwino. Anaka una kuti sakukonzekera bwezitona kuti they are not ready. But we have seen the team kusewera masewero osiyana-siyana zimene zikusonyeza onera kuti amakonzekera. So in terms of kuti kukonzekera kwakonzekera. Koma nongoti we're going to face ma teams amene ali ovuta kwambiri in our group. Zimene zitapangise kuti ngakhale takonzekera bwino komabe mwina zotsatira tisachite kukhala ndi ma expectations ochuluka kwambiri because boy athu muli Australia mmene, muli England mmene, muli Jamaica mmene, Australia is number 1 muli New Zealand mmene, yeah, New Zealand muli Scotland. New Okay? Zealand I think myself. No, New Zealand is there. No, New Zealand is there. mupuya ife Mupuya ife. iye mulibe. There's Australia. There's There's England. Australia, South Africa, England, Yes, South Africa. yes, England. and then there's Tonga, There's Tonga. and then there's Northern Ireland. Yes. Yeah. Yeah. So you can actually see with the teams osewa
timu imene kumaoneka ngati yocheperapo mphamvu tikatengera pa ranking imene ili pakadali panopo ndi Northern Ireland. Matimu ena onsewo akutiposa pa ma rankings. And tikatengera ma results of late head to head, England, Australia, South Africa, I mean these are teams onena kuti panopo ifeyo no tili kutali kwambiri. So I should say here kuna kuti yes the team yakonzekera bwino koma tisakhale ndi high expectations. In terms of my results, depending on my teams amene tokumana nawo kumpikisano umene. Okay. Isaiah, tinakamba of course mezi na two previous programs komano tukamba kunena kuti now on Saturday tikuyamba chief and tukamba ndi abale ya Talk South Africa. Amene alipo ndi Tayetali, they have been number 1 in Africa, South Africa. Chiro tilinayo. If you look at South Africa nthawi zambiri amakumana na imatiponda. I think last 5 games atimenyapo. Tinakumanaso mu African Cup mujatinamenya pa Grievance End anatimenyaso. So zionesa bwino kuti ndi ntchito yayikulu watengeraso ndipo ya minute ili. Kukonzekera kondeta konzekera komano zitengera kuti no tikamafika kuti tumenya ma actual games ndeti sewera motani. Zongofunika kuti feo tisayangane kuti tikamakumana ndi timu yakuti timachita motani. Famu pumwa thumo kuti mmene yakhauri tikuyimenya mophweka ndo Northern Ireland. Kwa matimu ambiri ndo tinakhauri nya England yatinya 4 times. Masero forward amene tapita yatimenya. So ndi ntchito nilo kuti ndi ntchito yayikulu. Okay. So ngani ndimene anina gome uno we should lower our expectations kuchokera ku ma games awa. Okay. Pale tikuyang'anira kunena kuti Debbie Fuller akunena kuti the friends amene asewera. She believes kuti team is ready. But wayankhulako chinthu china yake chimene chinandipasa chidwi kwambiri akunena kuti she wants to use Commonwealth ngati njira yokonzekera timu imene idzapange qualify kupita ku FIFA, kupita ku World Cup chifukwa in December tikusewera the African Netball Cup imene ma qualifiers a World Cup. Yeah, I think if ngati chiganizo chili chimene chakuganiza bwino ndiye kuti kwa iye ma results kweni awawa don't really matter koma achita assess my players based on kuti chimene akufuna kutsogolo for she's only being realistic chifukwa England, South Africa, New Zealand, I think in matimu auta cause otivuta kwambiri. Koma ano ngati konzekera wachikuti konzekera World Cup, then for me it's okay. Kuti tipeze team mene kozo kati tandizira. First tingakhale pano manena kuti timenya South Africa, tingakhale pano manena timenya New Zealand ayi. Australia sitinga chimene ndinanena last time was kuti mwina we can reduce the baskets. Chifukwa kukonzeka kuti pangise kuti ngati tingamaluze tisamaluze ni mabasket chazomati mabasket 90 to 20 basket 100 to 30 so at least itamakhala less than 10 they would tota improve kwambiri koma matimu awawa we can't stand a chance. I think England yatimenya in the last 4 magame amene awina 4 I think 3 ndo yatimenya mabaskets over 6 ndo ife timachinya mwina 30 yakuti so ama cabbage gap yone or mwina 20 baskets so I think we need to reduce that gap. 20 achepa. Last time we played South Africa mukumbukira ino inali ngozi yopsa kwambiri koma chimene tinganene apa nchena kuti much as we are saying kuna kuti we should lower our expectations panopo for the first time team ija ndi expatriate coach Debbie Fuller they want to see want to know right akutani awuti ndikozata aumayankhula ndaro yankha performance consultant alright aumayankhula ndaro yankhani ndani yeah timu ija yaphusa ndani ukuku yapita aphusa ndani musasokoneza nthu amene akuonera so no koma coach manaba si David Fuller si Fuller okay timu ija kukocha ndani yeah atuza ti coach ni ndani ndetu timu ija kukocha ndani we don't know his yapita okay timu yacho yapita opanda coach koma ndi David Fuller amene ali consultant. That's according to Pale Nyama. Si ndenda yankhula. Don't put words in my mouth. Let's forget kuti aya mwango yankhula kosa ile bomba because of kuti coach ndinda anthu akumve kuti ndifule ndakana kuti sifule yeah kuti timu yapita opanda coach okay koma yatsogozedwa ndi madam consultant David Fuller simu fanele choncho nena mkhanizwana koma with the coming in of David Fuller right as the coach for the team our expectation is kuti we should see a much more improved performance because I think that's something that has happened for the first time. We have never had an expatriate coach ku netball takati kuchikamba kuti mwina tiyeseko now we have tried. She's also optimistic kuti achita bwino because of the preparations amene akhala now so I think you lower my expectations chati chose so far okay kuti Debbie Fuller kumeneko timenye England timenye Australia tikapanda kupanga zimenezo ndi mwina palibenso chifukwa chona kuti tizikhaso ndi makochi ngati amenewa basi bwerezo kwachi amene wayo amwe acha
Okay, so zimenezo ndizokhudzana ndi the Commonwealth Games. Tingowafanira zabwino zonse the Queens, kungokamba konso kunena kuti gulu lina la anthu amene machita business ku United Kingdom koma ndochokera kuno ku Malawi aperekaponso 5 million kwacha kuti mmene kuipatsa chilimbikitso kuti ikachite bwino kumpikisano umene wa Commonwealth. Talking about matimu amene tatumiza kunja kuti akachite bwino, nkhani imene tikutsatira nayo ndiyokhudzana ndi the Scorchers, chifukwa timu imene yalowera ku Morocco kumeneko ikukasera for the first time ku mpikisano wa Women's Africa Cup of Nations. Koma pokonzekera kupita kumene ku timu inasera masero awiri amene yasera mdziko lomwe la Morocco kumene ili. Koyamba inasera ndi Morocco yagonja 2-1. Then again go the final match imene akutseka sopano kutseka ma preparations zonse inakumana ndi Ghana, ndipo masera amenewa athera ndi 4-0 kukomera timu ya Ghana. Mphunzitsi Love Mofaziri anafotokozera kuti masera amenewa anaona motani. Chimene ndatulapo ine akunena kuti ndimafuna ndipereke mpata kwa osera ena amene sasewera kawiri mu timuyi kuti taonenso pamene tikhale ndi timu ya mphamvu imene ipite kumpikisano umene wa AFCON. Akuti timu ali nayo Afaziri. Ndetitamve zambiri kuchokera kwa Love Mofaziri. Choyambirira ndikana kuti sindinganyoza naye masewera abwino ifika kuti taluza 4-0. Chachiwiri ndikana kuti tinaperekaso mpata kwa maplayers ena omwe mwina anayasina basibe mpata kuti mwina taone talimbikise mtima. Sindinganame kuti mwina performance inali yabwino koma pakuti tikukonzekera komaliza pa tikupita ku tournament ndingani mwachidule kuna kuti taluza chifukwa kuti mwina timu supena pake timafuna tiyese na mesi na pasina kumai tipitizabe kukonzekera sisi kutopa ayi tipitiriza kukonzekera mendanira kuti iso kunaliso mpira wina kuti tipase mwayi anthu ena amenye pachiyambi dzanalija ndinafotokozera kuti mawa tuna kubwesa chipambano mano chipambano chakanikanso sitikubwerera mbuyo kupita kutsogolo taona ziwiri zitatu siku la lero komano maplayers ena amene mwina tinapasa mpata ena nayeserako ena zinawavuta ndimene makhalira mpira komano tiyembekezere sopano kuti sopano tili timu yomwe tikuyamba tournament next week imene ikubwera Tuesday. Napereka mpata kwa maplayers angapo lero kuyambirira pa goal tinasintha tinagwiritsa ntchito ya Mikani Kaonga nagwiritsa ntchito kumanzere as left full back Olivia Pekani namuyeseranso lero kuti tiseso mwina maplayers ena amene sanamenyepo mwina ngati Tendai Sani nampasa mpata nabweseranso second half Deborah Henry Chisomo Banda naesa maplayers mwina 6 or 7 kumakita aone kuti mwina yo angatibwesere performance yathu bwanji ndipo ndineso bano kuti tinasiyaso wabenji maplayers ena first half mwina nasiya banja Letitia Nyamula nasiya banja Vanessa Chipukula namusiyaso banjaso Tabitha Chawinga sokuti kunali kudelera Ghana ayi komanso mwina timayembekezera kunena kuti mwina pamawa ndinkuja titsopeza mainjale kutengera game ya lero so ndimafuna kuti ena utapangiriza ndi goalkeeper ndanenera mutiraisa goalkeeper wina kenako mwina second half ndimete tinamubweresa Mesesikero ndi tinamusiyaso banjaso Irene Khumalo so esi sabe ndino mbali yose tutoone kuti ngapange pati komano ndanenera kuti timenerabe kuti ese maplayers kuti taone kuti ripati apa taona tadziwa ndipo timu imene ikamenya next week ilipo ndipo ineyo ndikanali pa bentima kunena kuti zabwino zikhala zikubwera. Love Mofaziri there, mphunzitsi wa timu ya Scorchers amene wafotokoza apo mmene waonera masewero akuti timu pano patsopano waiona ali nayo starting 11 ali nayo akaona kuti kumeneko zikakhala bwanji. Tili ndi advocate wa women's football muno akuti anyamuka Wednesday akulowera akupita ku Morocco amene ndi Henry Gome ndi amene timalizana naye nkhani imene chifukwa chabwino Henry Gome zimene wanena Love Mofaziri wachita pick out zinthu zotani zimene mwina utha kukhala nazo kuti tukalowa nazo kumpikisano wa AFCON first game ndi Nigeria pa 28 which is Tuesday likubwerana. Yeah, chiyambirira inayo I should say here kunena kuti
I'm surprised ndi mmene coach anapangira approach game ya Ghana, because the game ya Ghana was the last friendly game imene timasewera before kuyamba mpikisano wa AFCON. Ndiye my expectation was kuti game ya Ghana timenya ndi team imene tikuidalira, full strength squad, kunena kuti no tione sopano kuti kodi tili bwanji. Zimene zapangika pa game imene idzulo zinakapangika mwina 3, 4, 5 months ago. In fact ndi zimene akocha akhala kupanga nthawi yonse imene timu imakonzekera. When we went to Tanzania it was the same thing, kuti ndimayesa osewera ena, ndimayesa soma combinations ena ndi ena, ndi apa nopo I have a team. That's what we are told. My friend games away amene tinakasewera ku Tanzania. When we went to 4 Nations tournament ku Kenya, we were told the same thing. Ya ndimayesa osewera ena ndabwesa ena, then ndimayesa isa ndiye panopono ndi team musadandaule. Tikuzoma bwelera be mbuyo bright. Bwelera mbuyo my friend ameta khati kumenya. This is what we have been taught by the coach. Okay? Now, lero akochi tizikhaso tukamba zomweso. Timu imene atozona kuti andi maesa ano apapa ndi team pa 4 Nations tournament. Where is that team? Tapita ku Tanzania the same thing. Ndi maesa isa now we have a team. Musadandaule kuti timu yagonja matizasi tinapeze, but everything is okay. We now have a team. Where is that team? Now a game before good we have a tournament. Now I have a team. Where is that team, coach? We thought that team dimedita ione no pa game eti mamenya ndi Ghana. Kuna kuti this is now the team imene kupita ukamenya ano game. Ino munaona kuti matinali World Cup posachedwa pompa. Matimu amamenya ma games okonzekera World Cup before the tournament began ku America konkuja kandi ku Mexico, Canada. Timaona ma friendly games. Munaona kuti the champs akuti Mbappe sakumenya ayi. Chifukwa ndiyese ina ndiyena. Olise sakumenya ma friendly ose aja samamenya achina Mbappe achina Olise. Samamenya achina Haaland samamenya ma friendly games ose aja. Okay? So pena pake zikumadabwisa kuti kodi akochi chimene mufuna kupanga chivi ndi chani. Inayo expected game imene ichayi kuti ma players onse amene tikwada team imene akuine nayo kuna kuti this is the team tione. For your own information, zinaso zimene akunena akochi akuzipanga contradict work, because ukaiona squad imene atenga akochi, squad imene yapita kukosa ku AFCON, there is no debutant there. All these players amenyerapo Scorchers. Palibe wachilendo onsewa amenyapo ku Scorchers. There is no any debutant there. Ona kuti akayambira kumenya ku Scorchers kumwe. Mulibe letu. Meaning kuti zomwe tandi kuesa ma players it's not making sense. Because there is no one new in that squad. Okay? Ametina musowa kwa nthawi yaitali mu squad ndi temwa yekha. Anayamba rugi. Okay? No, ndingokuza ametina musowa ndi temwa yekha. Okay? And temwa yonso sikuti ndi wachilendo. Si munthu ona kuti you can say kuna kuti timu yasokonekera mpaka kuti nditene chifukwa idati wabwera temwa. Amoja ndoti akuziwa kale chona kuchita mmene kucha. Chabwe. So tinene apo na kuti regardless of kuti timu inayamba bwanji, regardless of kuti atika amafuna kuesa ma player, regardless of whatsoever zimene akocha kunena, koma the result is very disappointing. Okay. Yes, tukonzekera kuti timenya AFCON, koma the result is very disappointing. It doesn't inspire confidence. Okay. Because mukuyona group ya Twitter tinima timu ovuta kwambiri. Nigeria, they are the defending champions. Zambia timu ina kuti machita bwino. Egypt of course not as much, koma ndi timu soina kuti pena pake ikumaza topyaso kuti tikakumana nayo zitha bwanji. So for me it doesn't inspire confidence. And to see this happening, pamene atenga ajina Sudesh ajina ndani, koda ajina Sudesh kumene kuka kupanga kochani. Okay, abwera kuti azangoja ndalama kumalayi kuno. Because look, what kind of advice imene akupereka? Imene nali game manager. Obviously ajina Sudesh amene abwere kuna kuti no. I think game iyi tiye tivangeni chonchi. Kapena zimene ajina Sudesh amanena. So ngati zili zimene zizi, ndi anthu amene watu angobwera tu azangotijera ndalama kuno. Okay. Pale. Nanga tikuona kusintha kuna kulikonse. Iya basi lumankhula. Pale nkhani ndimene yokuzana ndi mfuna muzindiona.
Yes, coaches. Of course, Gome has talked about kuti maybe this time around tikanaona team imene afazira wine nayo koma siti naione. Tikupita ndi team yotani. Actually, I'm disappointed. Not surprised, but I'm disappointed. Chifukwa coach makamba ndi chance gonde panjapo. Coach aliyensa makhani malire akuyesa team. Kuti ndilekezera apa. Kumene ndikuleroera kuno ndakonza team. So ineni mayembekeza kuti mmene amapita ku Morocco, even the first game ya Morocco tinakani main team mmene kumenya. Iya Ghana itinenenso kandi main team mmene kumenya. So kapezeka kuti game ija tikuyesa be ma player, I was actually disappointed. Chifukwa ndekuti tikamapita ukamenya game mmene kubwera kodi ikakhala game yake ya mtundu wanji kuti ma player kamene kakwisa ntchito ya mtundu. So with due respect to ye Fazili, I think panopa maino khala because mbuya murakani mwana amakangati amaopa opanga chiganizo maganizo amaopa opanga chiganizo kapena amachedwa opanga chiganizo apapa nene okati apangira kuti team yanga ndi iyi player yonse azidzo kuti ine ndime ine okayamba azidzo ine game ino whatever comes ine ndukayamba wapa bench azidzo kuti ine ndukakhala pa bench. So national team imene. Yes. Azidzo kuti national team ine national team. Oh chabe. Zimene awapereka sanso zambiri mbiri sungane kuti Haaland team siya panje. Mwana kuti Harry Kane team siya panje. Ziwe machita cost coach ntazi na decisions kana mina. Umaina kuziwa kuti team yanga first 11 ndi iyi. Even player yonse azidziwa ndi iye mweyo kuti ine game ndukayamba. Right? Akamadziwa mapita so ndi confidence. Akaso pa bench amazoti ineyo inenda amene ndikubwera after ngapanga chitikira academics after. Right? Ukanga ndzidzi mutsamene amakhala panja kuti lero kuyamba game. Ndikundzidzi mutsamene amayamba game bwera. You confuse the two players. Amakhala psychologically down. Kuti akamapita wino jama kuti amutusendeti ine akhala paphuma. So ndimanena kuti iye anaino khani malire a friend yatikatherapa team uno ndapanga team ende kupita nayo kundi iyi. Right? Okay. Amena ukandimenyera oyambirira ndi awo. So sungaona kuti ndikuyesa. I mean I'm disappointed actually. Timaino kuti pamene tikufika tsiku la lero ndi main team. Tikumadziwira atanizi. Adali nayo tafaziri wota. Koma situ kuidziwa ino yolo mbaka ali nawo khatata ali nayo team. Mama media imakanso kuti ikafuna kunena the probability of my player kayamba ndi awa. Timatokhala nayo. Koma you cannot predict ndi uyu. Ndi ukuzona that many kuyamba bullets aino kuyamba wakuti. Akawandra zeno kuyamba ndi wakuti. Umona kuti ngati pali ma changes amakhala ochepa kwambiri. Okay. Koma I was surprised half of the team akuti akuyesa. Right? Goalkeeper wina, ku 3 kuja wina, that mpaka na Tabitha Panja. Tabitha nale panja. Watakula. Ndio tukufuna kuyesa jana. Okay. Isaiah, mpuzitsi wayankhulako ma areas ambiri. Of course one critical area. Ndipo 4-0 hii ikwena kuti yakukhumudwitsa anthu onse. Okay. Nimafuna nene kuti mmene mpikisano mmene utisana makamaka game ya Ghana tisana sewere afazira anena kuti I think it's high time we start getting goals. And hii tapanga madrills onena kuti tipeze zigoli koma chigoli sichinabwere tagonja 4-0. Komanso amanena kuti if we are to win get goals team ikhala motivated pene tikupita. I don't know ndikugonja ukuko. How should afaziri motivate these players kuti tikupita ku AFCON ayiwale zimene? I think for me zochitika zake ndi zoyankhula zake I think quite mind boggling. Oh. I'm sorry to use this term. Muntu ja kuti panga confuse kwambiri. Because you can't say mu game iyi tukasewera ngati utayamba tournament and then ukanena kuti after game ukatuza not ndimayisa mabulera. That's what he said. Anena kuti iyi tukasewera ngati tukayamba tournament. No, he's trying to confuse us. And kunena chilungamo komafika leroli Football Association of Malawi yayesesa kupereka ma friendlies ku team ichayo. From February kudzafika panopa team ijamenya ma friendly game 16. Ndio kapanga plus awatatu amene tinamenya ku AFCON ku Kosafa kuti ngati ma game 19. In 19 games a better coach could have found a proper team on your upper ndi team. So siringafike una ukafika no tournament 4 days 3 days mene kubera kumane uri apapa ndo yesa mabule. Kodi akamari ndi team. Team yo iye uyesa in his imaginations kapena uyesa munjira yanji. Because if you want to know ufuna uyesa ukamane kuti ndi team no ndifuna ndi team pano pando iye amene ipange feature magame amene amenya ni Morocco ndi Ghana. If you kuno ngati Malawi we should be convinced kuti yo yes ndi team. So sangangonera kuti ndi team in his imaginations when ndi team wakutakayamba pakuti no awena kuti azitione so samangoruza zinthu aya awena ronese kuti no awabati ndi team ife tione pa ground kuti team ija kuchita bwino panopa papa honesty zimene zachitika zichazo zatipanga affect
ngati anthu yes no ife of course ife ngati anthu zatipanga affect komanso ngati team zapanga affect iye ananena zoti tifunika tiwine game ya Ghana kuti maplayer akhale motivated koma panopa maplayer ali down if you lose with that with such goal margin no definitely wina yesa makauta ali down and chinaso nchonera kuti no amanena zoti no combination wise so combination imene akunena ayiona kutiko achina Tabitha analowa kumapeto kwa game so mapezo mmene akulowa ati nyina Tabitha zitaonongeka kale so achina Faith anayo kuti atatuluka atu nthawi imeneyo Faith Rose kazi Anoina kuti achita awon bench. maplayer onena zoti no tikuyena zoti no timadalira uno akamati tili ndi first 11 no Faith akwene apezeke Rose akwene apezeke alizo ndimanena yes mai mala akwene apezeke Tabitha akwene apezeke temu akwene komano apeze zoti no nthawi imene amalowa Tabitha ndio no achina Faith atulukamo so kanya combination isika combinations isika natheka so panopa tine kuti mina the coach is himself is confused and he's also confusing us. Okay. Yes. Chabwe. And zijandimanena zija Bright unena kuti kumene kuku kunabwera achina Sude Shacha. Yeah. Onena kuti mwina apereke upangiri wina. That's what we were told by the Football Association of Malawi. Kunena kuti apereke nzeru zina ku technical panel. Kuti mwina mwake tikamapita ku AFCON ku tione zinthu zosinthika. But if you see at my decisions amene akuchitika palibe kusinthika kwina kulikonse. That is why I asked kuyambira komwe kucha. Onena kuti koda achina Sude Shiwa akupanga kochani ukuko. Okay? Because siti kuona kusintha kwina kulikonse paziganizo zimene zikuchitika ku timu kucha. You get the point? So pena pake tipena kuti somwina tiunikirepo bwino. But ndigwizani ndi wina aliyese apapa. Panopo the team is demoralized. Okay? I don't know kuti how adzuka bwanji ndikukapanga approach uje ni game yoyamba ndi Nigeria. Komano I should say game hii kuluza mpaka kumaka kunja 4-0. And chimene chikundi ndichonena kuti look timu yathu we know kuti mavuto kwambira khala kumbuyo I mean kati phaliza ma defenders ni magoalkeepers because timu je mapanga conceding goal timu mapanga di concede koma timatha kuluza game kumanga concede goal koma kuja timu khala tachinyaso koma no mpakati pa kukhoza kuona kuti olozigoliso sizikubweraso kusogolo kusokanga tisokutiso kuyambaso kuti vutaso went to Nigeria ku Tanzania we played 2 games sidina chinye chigoli china chilichonse I think nagonya game yamba 1-0 the next game tina draw 0-0 sidina chinye chigoli china chilichonse tinapita ababa tapita after Tanzania tinamenya so game ina kuti tinamenya ndi Australia and then tinamenya ndi ku Four Nations tinamenya India ku FIFA series tinamenya ndi India komanso ndi Australia so ndi at least India tinanyako zigoli ziwiri of course we lost but India noma awerengera komanso Australia ndikantha mpaka 5 no India inatimenya in fact ajandoma awerengera pama ranking and tikutali ndio yes if 153 tikutali kwambiri India jamusamai project even ni triple timu yako now if you look at this man kuti we are conceding a lot of goals komanso kusogolo kusudu kanika sodi tichinye now zamba kumati desankhawa because yes we would concede this goal koma timatha kumanyaso zigoli but ndika trend yakaka pena pake zamba kumapereka nkhawa I don't know kuti mina tili mushevi yanji mupita mu tournament ukutamangira tamenya ma game 6 timu tukayamba AFCON wiki yomwe kani ndi yayikulu amene simungangoidula tamenya ma game 6 sitinawinepo tagonja masewero 5 imodzi draw and then next game ndi tournament ndisinzovuta kwambiri I don't know kuti mwina confidence itenga kuti pale nimafuna chimene nimanena kuti timalize chifani nimafuna kunena kuti timakamba za ma friendlies amene tasewera ndi Morocco tasewera ndi Ghana these are the latest friendlies yes now let's focus on the 3 teams amene tukumana nawo ku AFCON the first game is on Sunday tukumana ndi Nigeria ni ma defending champions komanso ndi team imene one of the top ranked teams in Africa mpaka dali panopa how should we approach that game kuti zachite bwino of course inaona fun fact about the game Tabitha ndi asisata shola macheza pena pake kuti musazatinye zigoli 5 ena kuti sikana awiri inu Tabitha ndi Temwa musazatimalize you know how komano ifeyo ngati team tiyapange approach bwanji masero a Nigeria based on zimene team yetu kudziwa akupeza tikuyankhula kuno ndi studio ayisinzo ngatanga amva inyake choyambirira chimene uchitika is to boost their morale chifukwa ndi 4-0 ija they could be down okay right they know it was 3 days to come in again
tiyambike tachita uplift kuti sono tukamenya ino ndi game yeniyeni ija inali friendly. So forget about the results pena chitika ija ngati kungateke timu yayiuzire tiyokayamba ayiuze pano kuti inuyo ndamene mukatiyambira game and approach imene tikufuna kukapanga iyi ndi iyi asalimbane sonzota zikaonena matraining azinzawo yayi ngati kungateke maplayer asumuvana amachezera limodzi ashora ndi athu kusonzere iwonso kukampu kwawoko ali ndi fact guys tema uchatu wabwera timangomva sakubwera chimwabwera Tabitha ali komweko alichina Faith akudziwa ndio nawonso preparation yawo ndionena kuti tikachite deal ndi awawa. So ine ndikunena kuti awawa tikambuto choyambira tenti akweze moralo yawo asakhumudwe maplayer amene nawo kwene kwa auzire panopa tukamenya game all is well tapanga training okwanira timene kwati menyera ndi chimecho ni choyambira background yono chachiwiri iwo ono apa technical panel akhale wonso ndi confidence chifanga ndiyo confidence ingachokere anyimara atsikana chisakamenya mpira wapo fazima tauteka umatakuiona mbuyo nakavu pa bench the doubt chitulo let doubt chitulo as a coach why not like guys game ndi ativuta ita imene yoti kumenya ndi Zimbabwe Sten Dunduma ndi Godfrey Zulu aja akutamanga osatira maswera think pakati panali sticks in twos ndekuti wavulala Kennedy Malunga kuonera kuti bench ije adwala bench ije yadocha kumayangana kuti alondo kuti afesi tikamenye singaze. So that was ya schools get team. So pa bench pakufunika so pakhale confidence. Confidence onena kuti adzachita encourage atsika nawo changati muchi poma takuera kuti ngati unaonera finals ya Barcelona ndi Manchester United ku Wembley anafika pa Ferguson kumanjenjemera pa bench pachi osayimiriranso. So ikafika size imene jona maplayer ana makaso down. So we want that confidence ikhale ndi achina Mudindani Faziri and company. Forget about whatever has happened. Kwa a person confidence kuti kozo kamenya mpira. Kuti at least mpira ukapapa kupatula zimene zizi bucho. Tikoza kwa atika na wako Nigeria. One, they have traveled a lot. And Nigerians in the anthu amene amakhala confidence kuli konse. Kakhala musika, kakhala grocery, they've got that confidence. If we are different no. Actually if we are timid people. And amene timakhala tikupanga maulemu koma timakhala kuzikankhira tokha kukona. So koko akakhala ndi confidence. Isaiah ndimafuna the tactical approach imene mwina mphunzitsi Love Mfaziri would approach yakamena would use pa game imene ya Nigeria chifukwa patakhala ka fear factor. You know Nigeria is a big team defending champions. Tactically akayipanga approach bwanji. Tactical smaringa no nimene mwajirira ku training ineyo ndikana kauno ndine mphunzitsi wa Scorchers mwina weekend the next 2 weeks the 2 days don't know I would have been concentrate kwambiri in terms of defending ndikanawo za no tikamari defending timanena no the whole team should defend tikamari defend tikangodali ya mwina 4 players to defend don't know atipweteka kwambiri the whole team should defending kuyambira even from the last phase and then uzabira pakati nkumbuyo tose likhoza kupanga defend. In this case ndonea kuno titakhala kuno mwina anthu aja kuti panga attack. Let's try kuno ndono tikhale compact. In this compact ndonea kuti mwina amene amenya kumanzere amene amenya kumanja they should drop munthu amene kuno anthu aja kuti panga attack. Ndota akamapanga drop ndono amene amenya ngati left back and right back akha uno apanga squeeze alo wankati. So akamalo wankati tikhala uno tili anthu follow panja pa box tili compact anthu aja sangale yingi. Ndono pomwepo ndoti toina kuti tikhala uno mwina we are very fast when it comes to transition. Anthu aja mmene azo mukakhola mumenya yoncho you should be very good in terms of uno mpira wondu kupereka kwa ndani. I think that is not a problem because nangasi ndi tema ndi Tabitha if you hit the ball ata kutamanga. But so tikamapanga so we should just hit the ball ndono tiato pesa anthu aja mwina 30 minutes akhaura to pakali. So tuwena kuti no mwina tikakhola mpira uja tauwina. Let's see uno mpira wondu ikapatipo. Tumenya ndili mono pampira sitingamakane nayo. Sitingamakane ndi Nigeria when it comes to mpira. So we need to be strategic when defending and our attack should be izioneka kuti apa anthu timu iyi ifune pange chakuti. So so stay compact and catch them on the break. Ndizotheka kuno bwino. One more thing, Ashora ndofunika kuti I mean I defend out to the last one Madisi. Ashora sajite control mpira. Chifaka inenda mona ali ndi speed and ndi wamphamvu. The height yamenja ndi Madisi ndiyo. Of course Madisi alinazo mphamvu koma ukatenga awiri wa pound to pound.
Asiola ali bwino in terms of kukankha pa space ndikutsatira pamene watu utathamanga kukavuta zimaona kuti yes kumaka spacing maswana don't know mpira maswana ifana ndama maka space kuti watu 11 ground ali second pick wake you pick each mina mamangira Hazard ana makidira ndi Herrera under Herrera kumangontsatira munthu uchi inesi nimenya Kuti umafamu zibeka zitsanzo zoti anthu today wala bwanji. mnewala Kamba za Gabriel wa iyo sindinaione munene Haaland bwanji wa Man. iyo sindinaione koma ndikunena kuti okay ndine na yakunopo ndizotheka ndizotheka kuti chifukwa kuti kumaka space kuja umuzikhazo ni maplayer kuti aliso ni maso namaona mwansanga yet spacing ndaizina ngati anthu amene alifa inakanika Brazil ndi Haaland kuma maka space anangopeza pale awiri kusogolo ngeti kumbukire awiri kusogolo anali pompo anachinyali pompo awiri ananyidwa Gabriel awiri Chipana ali Gabriel. Haaland scored kamutu Gabriel chachiwiri chija anangotemga mpira ndikutembenuka awiri so alisogolo so I'm saying kuti kumaka space kumafunika mukhalenso anthu muli faster komanso mukuganiza so the dangerous person in the field of play damene alibe mpira okay that's the dangerous person. Nice Gome timalize in terms of the approach satenge pontayo timalize tipite kunkhandizini Yeah, I think tikatengera approach. If you look at the group ya 2 the group imene ili yovuta because tikumana ndi matimu amene ali ndi experience kwambiri. If you look at Nigeria is the most successful team kumpikisano umene wa AFCON. In fact, 10 times champions and they are the defending champions panopo. Now if you look at the team ngati imene yoyo the team imene ili yovuta kwambiri the team imene they have qualified ku AFCON tournament ili yonse chiyambire ni AFCON mu chaka cha 1991 they have qualified for AFCON ili yonse amapita kumene kuchako and they have never lost in the final so the team imene ili yaikulu imene ndithu kukonzekera kwathu kwena kuti kukhale kwabwino mukayiona timu ya Zambia ndi timu soyena kuti ili ndi experience ya mphamvu ali ndi mbiri yawo 2022 anamaliza pa number 3 kuti apange qualify kupita ku World Cup so now so qualification ya ku AFCON amapita over 10 times they have been there ndi timu imene so ndi experience ya mphamvu aliso ndi maplayers abwino tamenya nawo kangapo ma friendlies chani komabe siuma umaona abe kuti sidinakhalibe ahead of them so ndi timu so imene kufunika kuti tikonzekere bwino kwambiri. Egypt ndimene ngamaonekeko ngati kuti ndi timu imene ilibe mbiri yeni kumpikisano umene wa AFCON because even qualification yawo ya panopo ndiyongochita olowera pa window mukumbukira bwino imene zinakhalira muja kuti tiwonjezere matimu mkungotola matimu 4 including iwo kuti angolowera pa window akapezeke kumpikisano umenewo but initial qualification zinavuta komabe ndi timu imene iliyo kuti sitingayipange underrated. Now mukayiona choice ya ma friendly games yathu I said it kuna kuti it was a good choice because tinatipanga pick timu ya North Africa Morocco knowing kuti mu group mujati ndi timu ya Egypt and then we picked timu ya West Africa Ghana knowing kuti mu timu mujati ndi timu ya West Africa Nigeria but if you look at the results mena abwerera komanso performance ya atsikana athu zikumaoneka na kuti mwina chiro iliko but we wish the girls all the best as I said ena fitika tikulowera kumeneko ndekuti tikapereka moralo zikachite kuvuta pomwepo but otherwise we are hopeful for the best kuti timu yathu ichite bwino. Right. Sure. Zero zokhuzana ndi timu ya dziko lina Scorchers. Let me just borrow what Gome has said kumapero kweneko. We are wishing the girls all the best and they need all the best they can get kuti akachite bwino kumeneko kumpikisano wa AFCON. Remember matimu anayi amene afika mu ndime ya semi-final automatically apita ku FIFA World Cup. Can we do that or is possible tiziona ngati zimenezo zingateke? Now let's come back home. Msanga sitichedwa wako chifukwa kumeneko kuli nkhani zingapa zimene tifuna tikambirane kuno anthu awiri asankhidwa kuti ndi amene achita bwino kwambiri mwezi wa June kumbali ya osewera komanso mphunzitsi wa timu ya FCB Nyasa Big Bullets Watson Nyirenda ndi amene amusankha kuti ndi amene wakhala coach of the month mwezi wa June pamene Yamikan Morgan ndi amene amusankha kuti wakhala player of the month mwezi umene wa June. Koma before that mwezi wa May kunaliso enanso awiri Fundi Akidu amene nthawi imeneyo anali mphunzitsi wongogwirizira ku timu imene ya Ekaya anamusankhanso kuti ndi amene wakhala coach of the month wa mwezi wa May pamene Lamek Miti wa timu ya Mighty Wanderers ndi amene anakhala player of the month
mwezi umenewu wa May. But the main talking point is about Wedson Nyirenda chifukwa pali a bit of discontent kwa otsatira kunena kuti chifukwa chani amusankha Wedson Nyirenda. Before Gome and Pale comes in, Nyamata amene tinaye mu studio muno Isaiah Nyirenda, he's a journalist and nkhani imene waitsatira bwino kwambiri. Can you please explain to us why Wedson Nyirenda has been named coach of the month wa June? All right. Mu June munamenyedwa timu ine sinasera masewero awiri mu league. So Bullets inamenya ndi KB Commerce Masters. Anthu amene anapangidwa nominate analipo 4, right? Peter Nkangira, Abbas Magawa, Enos Charama ndi Wedson Nyirenda. Yes. Now, Silver Strikers inamenya ndi Red Lions, they won 3-0. And then anamenya 1-1 ndi Silver. Meaning good no Peter Nkangira got 4 points. 1 win and 1 draw. Yes. Abbas Magawa anamenya draw ndi Silver Strikers 1-1 and then anakamenya Click Sporting 1-0. Yes. Meaning good no 4 points. 1 win, 1 draw. And then we had Enos Charama. Anamenya 1-1 ndi 1 razi and then anamenya Mafco 1-0. Okay. 4 points win, again. 4 points. Wedson Nyirenda anamenya KB kama anamenya Masters FC. 2 wins, 2 games, 2 wins, 6 points. So I think that's when Bamini Anabanga concluded no Wedson Nyirenda was the best coach in June. Why were the 2 games in June? Was it cup competitions? No, Choyamba Njorno the first week kunali international break. Yes. And then from international break tinafigira mu air to top 8. So game ya first air to top 8 Nyirenda wasn't the head coach and ayamba ba game ya KB many Bullets na wina 2-1 and then anaga wina so ku Blantyre and Master Security 1. Let's put it that way because Gome na iso ni mods want hamene sama versus some Jifanya Wedson. I saw his reaction. I saw his reaction. Ndikupanga introduce camera ili ipo tap. Tiweze bwati pangeri waite. Okay. I wanted that to come out clear. Yes. Because he wrote somewhere that's why namuzote atogolere afotokozere why Wedson Nyirenda wakala a coach of the month. Pale. Yeah, I'm not surprised with Ampatsa yeyo as he was tukungwanga na statistics. Kuti he's got 6 points from 2 games. Yeah. Right? Team million same Super League has got an equal footing. Kapena equal strength. Sasa nganoti in a weaker team or what? On sale ni team am Super League. So the fact that wakatenga 2 points can do KB, can 3 points to KB, that's not the immaterial according to Amina Mayangana criteria 6 points wa wina muntu. Yeah. And that's what they were looking at. So for me that one is a common surprise in the main onena kuti 2 games ani mpaka na Wedson. Bwina awa ama 1-1 wanamenya ndi team ya mpamvu. For me that one doesn't carry weight. Okay. Tingo tengera ndi zimene iwo anena kuti that's an encouragement to him. Of course Nelson nali goma mpaka na wada Kuna pesa tina wada muntu indidani. ya ndani ndio nena kuti Anafikira kwao komwego. pa YouTube kwa wadata mwina. Okay. Wada. I think But anyway, wada Ampatsa be I think that's his nickname. maybe that's his nickname. Koma be utaona so ndi player wao. Morgan is Morgan he has been very instrumental. Yeah, he's been brilliant. Very Especially the 2 games kunana menya, yeah. Even once and ya mujini omwe ajamina atuluka mu Airtel. He has been very instrumental to the team. Okay. So kumpatsa just is not a fluke. Kuti akozoka. So for me that's okay. Okay. Ineyo pamene panandi pasa chidwi. Ningoti pamene panandi Fama machita kuti how? panandi pasa chidwi. Nipa Fundi Akidu in the month of May. Yeah. Kuti Fundi is assistant coach. Of course we know kuna kuti that time kuti head coach Chatama ali ku holiday ka unali ku whatever. Ndichi zunguru mwani nacho. Asana bwere timu. And that was the time and that was the time naona resurrection ya Ekhaya. Ikuchita bwino kwambiri. Nde pamene boss makanga tulipa mabwesa a bit of a confusion. So why are you awarding the assistant coach and not the head coach? So I think that clarifies it. That time, I think the head coach anali asana bwerere kuchokera kuchuti. So the team inali manja mwa Fundi Akidu. So they would not award the head coach based on that. Komano kugamba Suza Miti
Meat has been very outstanding ku Wanderers. I think brilliant. anapanga pick injury pakatipa. But I saw him game imene anabwerera. Agana genius. Ndi mwana wabwino kwambiri. I hope kunena kuti ma injury wakakhala kuti sanankakamire akakhala ndi season yabwino kwambiri. Okay. Now let's conclude. Ndi nkhani imene ndingowapatsa makosanawa mphindi zochepa kwambiri because we are going to give you the fixture ya FDH Bank Premiership imene ndithu tikhale tikuonetsani kuti kodi kumathero asabatayi kuli masewero otani, but otherwise kuli masewero akuluakulu amene achitike. Remember we are going towards pang'ono towards the end of the first round. Chifukwa tikukhala ndi masewero 14 in the first round, makamaka 15 in the first round pamene tikamba kuti panopa tilikale pa 10, so we are going into week number 11, so ndekuti tikamawerengesera tikamachosera tikutsala ndithu ndi masewero ochepa kuti tikwangole first round, but otherwise ndimene ndithu zikuonekera pakadalipa. So the fixture ikhale ndithu ikubwera posachedwa pompa kuti muione, but picking one or two games. Isaiah, which game would you love to watch this week in the FDH Bank Premiership? Mwansangansanga kwambiri ndikanapita kukaonera Dedza Dynamos ndi Bullets. chifukwa cha Bullets kamamenya padedza stadium always they struggle. Nako kamozi kokha. Inali nthawi yapita mponda, so ndifuna ndikaone kuti no Bullets ipanga bwanji survive padedza stadium under wada. So the game no very interesting. Going into the game, player, I mean coach of the month. So I don't know ngari mina anga khali wabwera. Because panopadakali ku Zambia, so I don't know ngari anga khali wabwera. Okay. I'll be interested in the game. Okay, fine. Pale game ine ngakhale now of interest because we know Bullets, mina wakambira Bullets yabwera padedza, Wanderers of course on Sunday kusala ndi Masters. Game imene itakupata interest. Yeah, Masters. Oh. Yamene ndimene kauzandipatsa chidi kwambiri. Ndi Wanderers. Facha ndikanga na zamponda sopano. Ndi player wake wanyuwani wabwera kumenya Filifinga. Kuda. Fwa ndikuti chifukwa akusewera. Ngati Wanderers sikasamala ichi chinhu cha experience chimunthu ichi. And chili ndi confidence yoposa aliyense. Alright? So palibe amene chingamuope Wanderers in terms of defending and palibe amene angamuope. Yeah. So ngati angapita Wanderers ngati sisamala chimene chikozomango draws. Okay. Right? And if I want to Nambi ndikambiri, they are very good defenders. Komanda mwendo umodzi. Kodi zimakhala bwino pairing ikhale wina wa left wina wa right. No. Utakami now mwendo umodzi I mean which player is strong in one leg only. Oh, right. That's what I mean. Right. On say on them right footers. Koma ma right footers ndokuti down ina magema ngapo. Akapeza mpira chokuti aupezera mwendo wa left ama isesa beta ukankhire ku right kuti adani defender, I mean, come player wabwino, you should use both. Okay. Guardiola anamuza amauza kuti don't be predictable. They know you are a left footer. So chigoli chose mwangu kumenya na kule anamakuloweza amadzoma makida. Okay. So my defenders awawa they need to improve on the other leg. Chabwino. Gome your preferred fixture imene itakupasa chiti. Just pick one. Yeah, of course Wanderers Masters ndi game yabwino kwambiri. Komanso ndimaona Luana ndi Silver Strikers. The game semene ndipasa chidi. And of course that's a good choice. Mene one now ya Bullets dedza Bullets mavutika kwambiri padedza, so usi kuti this time around zikaenda bwanji. Luana ikuoneka kuti not very bad, mina yambira very unpredictable. Ndi Silver itaona kuti zikatha bwanji. Okay. Koma imene ukamba wawa kwa bwera Kuda. Amwene Kuda wabwera. Wangomenya game imodzi tu munthu. Wamenya game imodzi pa Man of the match. Stadium ndi timu ya Moyale. Game ni Masters inata 2-2. Atenga man of the match. Koma ulendo wose kuchoka ku Nzuzu zafika ku Longwe. Ka wadi ya man of the match. Amaisi yapa window. Kamaenda panja pa passion. Komanso munthu mumveseseka wakhala myezi asakusewera. Ndi anthu amafusa yake. Kodi muchoka wodi kapu kapena mwakati. Mukanenge kodi buti wodi kapu. Mina nenena izo. Koma akafuta kwambiri. Atandikira ke gome. Mina nenena izo tabera kupitiriza gome sorry. Ana atachita zimefana na zomonena izo. Ana achita graduate chance college. Taimene yoyo ama gowns amakwera nazo bus. Ndichipewa chomwe. Wena nacho all the way from Zombo zafika Mulimbi uchomwenda nazo. Then namva mavenda makuda ndi haya kuti afika uvala ichocho imakhala nchiti. Simasewera ndensiye napange zimene akufuna. Usandapa kuti afika poche kana khala. Ayipalitsa munthu just akusewera. But we know what he does. Ndi munthu wa moral kwambiri. So is Ndichitusa kwa
and ndinaona even position wa frames wiki yapitayi anasankha kuona game ya Masters ndi Moyale. Ndi Moyale, Ujeni uyu kodi mudani kwa Pasua. Pasua. Atangomva kuti Kuda wabwereranso anafuna akamuonere pafupi. Okay? Koda na vile fanya Kuda. Of course. In fact anthu munandipalamulitsa. Musadabwe. Kuti Kuda waitanidwa national team musadabwe. Okay. Anthu awiri ndiyo munandipalamulitsa. Ukamuona Gome ndi pale munandipalamulitsa. Kumasini madziwa. Nkhani yokhuzana ndi Masters. Panakabidwa nkhani nake pano imene I think sidapite bwino kwambiri ku Masters iko. Ineyo ndinakalandira treatment ine yake pa malo ena ake naye panga connect. So tizisiye choncho. Ndatokoza kwambiri pale chifukwa chobwera program ya Tele Sports Success. My God Chris actually kuna kuti no chikuda je mwabweresa player wabwino. Akuthandizani. Very controversial of course koma amakhala ndi team ndi project waziwindi. So I told him kuna kuti no akuthandizani. Akuthandizani. Bale ndathokoza kwambiri program ya Tele Sports Success sinali bwino kwambiri chimene sithokoza kwambiri Isaiah Anthony chifukwa chobwera program ya Tele Sports Success Henry Gome chimodzimodzi ndikukhulupirira kuti anthu mwatsatira bwino zimene makosana atatu amenewa anatibweresera kuti atipase kapena kuti analysis ya nkhani zimene tinabweretsa ine ndi Bright Buju Kanyama tokoze timu yonse imene yagwira ntchito kuti tikupatseni program ineyi Sports Access pa Zodiac Television. Tikumanenso on Monday with another one Sports Access.